pernikahan dan ma'pasule barasang Jupri dan Iva yang dilaksanakan di Rea Tulak Langit dan di Parappo. Teman-teman, inilah resepsi pernikahan Jupri dan Ima yang dilaksanakan pada hari Senin, 24 Juli 2023. Mari kita tonton. Satu, dua. Ya juga kakek nyala ila. Salama' sitammu mali', paimang sirompa' kaboro'. Salama' malambi' massola nasang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Mane' tumete te dao sulona padang, mane' langngan te dao barrena kulla'. Pada langnganmi to da inde gayang diarru', pada dollongmi to da inde anak ditampa gayang. Ia gayang maelo garaganna rita to pantarisanna. Ia pantaranakna padang di Rembon, tuna turiangna lalu sumanikina. Gayang di Malimbong. To rampo sipadolo-dolona, sipapettangnga-tangngana, sipaundi-undinna. Te mai tanda kairi tanda kanan, lalu sumanikna mimi kandorena inde gayang diarru'. Panadoloan to da inde gayang dilindo tau naturu' kandore mauli. Belanna inang ada'na ia gayang, to ada'na siosso'i nasiturang-turangan. Natikillang to da banua ampang bulawanna inde simbolong manik. Tibungka'mo ba'ba banuanna inde lokkon loe rara'. Belanna nalandi'mo inde allo maelo, inde kulla' to mangka ditanda balo' ditoding rongko'. Langngan la dinai untanda tasekke, inde ada'na rampanan kapa', alukna kaso tumamben. Kikua kurre sumanga'na pole parayanna lako olo mala'bi'mi anggemmi te mai gayang ma'dandan tarapang ma'paran-paran. Simanro kuria mala'bi'mi anggemmi te mai bulawanna tondok rara'na te pangleon. Pakapanna kurre sumanga'na sampa toding kalua'na lako kamu mintu' taru to siosso'. Langngan untanda tasikki kende kumbalayanni inde alukna rampanan kapa' ada'na kaso tumamben ilan padang di Toraya to mangka napondok nene' diponene' di naosok bulu ala to dolo dipotau bunga'. To allo angina to kulla' pura diboko', tulangan la ditundan to mamma' rekke la diruyang to mentindo, ke denni te mai ampo bati'ta sumurru tama alukna rampanan kapa', tidukun tama pa'sullean allo. Iku amma iamo to tu bungkaran kadangki tiumba padang di Rembon. la tang la kusseng te la ma'kada, aku anakna Torea, bati'na na'i padang di Ulusalu. Apa la kupatumbari tu da ia. Halo, ibu-ibu. Dikua mintu' katang palambiran, katang maupuran, la tapaupu langngan kadunanna, anggenmi kamu torroan kupotomatuanna. Kurre sumanga', salama' lako kita angga mairi'. Tukungan diparampo mali' lako kita mintu' keluarga lako mai Rembon. Kumaya milanta sipi lan te lu dempa lantang inde te jong kosong nasiapkan ke keluarga, minta tolong tama leroko te sambil. La tayang lalu sungkan reke te sinasang ino to. Iyo, Bapak, maaf tu bang sulu ku inde ria, saba' susi maya to kami to batu le. Bukan anak kami to batu bangga kainan. Terus semangat. Sekali lagi, Bapak Jumadi, supaya keterangan di rumah oleh segera dimulai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita sekalian. Shalom. Lai paupu langngan kadaunanna inde to sumurru tama rampanan kapa'. Kukua lombang pa'kisidi ikilangan sallu arinding pa angkulangan pa matang turun angkulangan pa mali jumaisi. Dikua tabe' rokko suring kamaratunni. Anggenni kamu gayang paumaranna te tondok lamba' alayukna pangaleon, torinami kutana londong, meosiki tanda masiang. Tabe' rokko riwa mala'bi'mi. Anggenni te mai to pesio sukaran aluk. Lako olo mala'bi'na Bapak Ustaz, Po Imam, Kiai Haji, Pendeta, Majelis Gereja, Pastor, Pengantar, Guru Jemaat, simintu' te sia Sukaran Aluk tama kupasalang arinni kita lampaleko namanang lagi lan te kulla pangurande-randean tama solana sama. Ondong perkame tabalka tabe'na sundunna lako olo mala'bi'na. Tomai tomanarang ummaloloang kayu kellok. Tunannang naurungi te mai tau kamban angga te bang sama-sama. Lako olo mala'bi'na Bapak Kejaksaan Kabupaten Tana Toraja. Kikua tabe' rokko rio mala'bi'ta siman rokko suleng kamadatunta. Lako mintu' jajaranna kikua tabe' sangga mairi'. Ondong kami katabe' na rokko olo mala'bi'na. Pemai kurunganna tau kamban saunganna to rampe matampu'. Anggota dewan pa'gantianan bulawan baratunna. Lalanna te tondok, la bu'tunna jomai, ba'tu pira-pira pentutuanna lipu sanda kasalle tang la kupasalana rindingki, tang la kupaleko na mananga banuaki. Ondong perkame katabe' na lako olo mala'bi'na te mai te sikambi' tang denna lembang. Oranganna tau uda, sessareanna tau kamban, anna marante te tondok salikabang telak pangleang, sabuang kapala lemba tungkasanganna, lainna te lemba area tulak langi', la bu'tunna jomai ba'tu pira-pira pentutuanna, pentutuan lembang sanda makamban. Tang la kubelang barang-baranganni tanda bu'tun simisa tama solasang, kukua tabe' rokko ria mala'bi'mi siman rokko suleng kamaratunni sangga mairi'. La'bir kami katabe'na lako te mai torroang kupoindo'. Sabulang rara'na te tondok, bulawanna te pangleon. Kukua tabe' rokko mala'bi'mi sabulang kupoindo' siman rokko timbang tingayomi sabulang kuponene'. Sia tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Direktur Balota, inde Kabupaten Tana Toraja, sisola mintu' aparatna, kukua tabe' rokko ria mala'bi'mi massolanasang siman rokko suleng kamadatungi sanggul lelo. La'bir kami katabe' na lako olo mala'bi'mi, anggemmi te tiumba, te tama tuka, te tama sulo, te merrante menna, lako kasalle baringngi, lako kalando kawendi, tala kumpirang murang-murangan tanda bu'tu simisata, kukua tabe' massolanasang siman sangga mairi'. Kurre sumanga'na, samba tering kalua'na. Kurre sumanga'na mangan Puang, ridi dao tangngana langi', tu Puang limbu to kumuku. Pindah situ, Nak, Nak, Nak. Anak, pindah, pindah, pindah. Kurre sumanga'na mangan Puang Allah Ta'ala, tero isungan magattung bulawan. Kurre sumanga'na inde to ma'rampanan kapa' sampa parayanna inde to tidukun tama pa'sullean maulu. Kurre sumanga'na inde allo ditanda lao. Sampa parayanna inde liku tumbo muko. Inde allo mangka ditoringa rongko. Tiumba ada yang diaru, dolo sarapan masukkan. Langan sio kalamma ende simarororana. Inde bulawanna tondok, rara'na te tamario. Tang tatiro rika lako tae kapessaileta tang ta'appari kamatanta, ia melo garaganna ri dapo pamparisanna. To naloloan gayang diarru'. Naturu' te mai kandore mauli. Pakana turu' te mai indo' mendadianna sola ambe' to kulombongna. To kendek mausara' langngan inang mangka dipatorro maratu to inang singa-singa garaganna laen-laen. To dadinna. Belanna inang alukna ia nene'na bisarana ia padolo katuoanna to bisara nasiosai nasitoran-torananni. Mangge kala kupokada tindi kala kupolelean. Inang bayuan na ia rara. Inang dodo na ia simbol mangana. Inang na isi alle'na ia gayang masukan. Inang ada' nasituran-turananni. Inde tarapa bellao ri lembang. Langngan sipalola lamba' to mendadianna sola ambe' to kulombongna dao te inang mangka dipomatorro madatu. To inang senga'-senga' dadinna ia dirompu gayang. Disala sa'mawa. Disedanni botto la'na, naunanni kandaure maulinna. Inang ada'na ia to da'gayang, bisaranna ia simbolong manik to bisarana siosso'i nasiturang-turang. Apa nakuambi paruka darinna inde gayang masokan. Laku dipapatoda kadollokanna inde anak muane dipatokko londong lan te kulla' pemalasan. Ia gayang tiumba di tongkonan Buttu Tana. Maelo pangkarisanna, pangaloloanna tongkonan di Bare Batu. Katiumbaranna inde gayang diarru'. Ia pangaloloanna tongkonan di Kata. Pangadende-dendeanna tongkonan di Kalembang. Maelo tamparapa'na pangadende-dendeanna tongkonan Kamiri Merrara. Tuna aturianna lalu sumanikna mimi kandaurena pangaloloanna tongkonan di Kitti. Tang tabissarika tau tae' kata loi mangge kala tu betara. Lengan siri pangalola lamba endek sibarrung warana inde pulo anna tondok rara ana te pangaleon. Laku lambi katudussananna rara. Lalu diranggang di kuku-kuku. Kadollokanna inde simbolong manik, ia melo garaganna, ia rita pangkarisanna. Ia pangaloloanna tongkonan di Tondok Kadolo. Pangadende-dendeanna tongkonan Bambang. Tuna turianna lalu sumanikna tongkonan Buttu Tolo Lekke. Pangadende-dendeanna tongkonan di Solakan. Maelo tamparapa'na rita to pangkarisanna pangadende-dendeanna tongkonan Tondok Tana. Tongkonan di Korong Banga. Katiumbaranna inde lokko luai rara, katibussananna inde simbolong manik. Kae lako kamu anak massoba dua, lako kamu inde mati mabaen kato mali. La dipasundun lalan kadanganna inde alukna rampanan kapa' mampaumu rekke rempang kemendaunna inde alukna kasetumamben ilan pada di Toraya. Belanna iamo ada' mangka napondok nene' diponene', nausur-usur ada' to dolo dipotau ila to uangina, to kulla-kulla dipoko kedenni, te mai taruk to sioso ule ente sikurang dadi sumarrung tama rampanan kapa' tidukun tama pa'sullean allo. Langngan Puang te dao to tumampa rara'mu massola dua lako. Naimpa lako pa'tunduan. Denna upa' anna kamu inde anak ma'daun patongali inde bongso ma'a. Langngan ma'ayo kasiarrang dao te palangka manikung massola dua. Anna tontong Puang umpamanna'i tampo limbongna inde alukna rampanan kapa', umpabintingi sapan minangana inde alukna kaso tumambun. Denna upa' ammu ma'mamma' lan di kalimbuang bonga mumetindo lan kalimbuang otang sore-sore anna masakke bara'mu merurinding tondon to batangmu massola dua. Ullawan batang kalemi dao te kapayang-payanganna. Begitu memang kasihan. Denna upa' anna papammuai pole Puang peda. Anna kamassola dua, anna dua tarakkana menta ditampa kattarunona. Napomaupa'i to ma'dadianna, naporongko'i indo' to mendadianna sola ambe' to kumombongna makalima'na to ma'aratu. Koe Puang e! Kelumengkai rekke ulunna salu kalua', pasitaranakki kalimbuang boba, pasiduppai kalimbubu tang sore-sore. Kemali ma'alan bakalando, undaga talekkeran utan. Tassu' lammai padang Toraya. Pasitambai anak sanda makamban, pasirompa'i ringgi' mabilangan. Anna sule ma'ponno sepu'na ma'lempang kalilinna massola dua, naporongko'i to ma'dadianna. Koe, la kukua mate ma'kada lako kamu anak pa'tomali lako bongsu ma'daeng patomali to kumua kanandai kada mangka diseran sarong lu bisara mangka dilu'ti doki langi' ditoke' tambane baka to alloangina to kulla tura ditolendi. Nakua kada nene'ta tente pasal to dolo kapuanganta. Misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Dadi kamu adingku massola dua, ianna ia dikanandai to, mintu' tu pa'pakilala sia mintu' tu pangando, ke ia to dikanandai kusanga mintu'na tu pangada' sia. Apa sia tu naanga' to matuanta, ke ia tergunakan melo lan katuoanta to lan tananan dapo'ta. Kamu to digente', to sundun rongko'mi, to tibaen pa'todinganmi. Denna upa'mi dipasulle na nene'mi dipasurung to mai, makuada mai, tongkonan nene' to dolomi. Mi dipasulle na ambe' lan tondok. Mi dipasulle na indo'. Lando mintu' sulapa' katuoanni massola dua. La kukuamo kanandai inde apa mangka napakutu sangkutu banne Puang Allah Ta'ala lako tondon to batangmi. Makarutu-tukuni umparakai te tananan dapo' ba'ru lako olo mala'bi'mi massola dua. Kurre sumanga', denno pangatassakena Puang lako tondon to batangmi. Halo. Halo. Halo, yang di sana lagi makan. Halo, meskipun sudah tadi, diulang lagi. Setor wajahnya. Oh, Hadi di sana, Hadi di sini juga. Halo, to Malimbong. Terima kasih teman-teman telah menonton pernikahan Jupri dan Iva yang dilaksanakan pada hari Senin, 24 Juli 2023. Teman-teman, inilah DLP Toraja Channel. Ikuti terus, tonton terus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.